pekki küll. Tõrvale enda põhkuse pilja. See läks küll hästi. Anyways. Ma mõtlen, et välja midagi. Nii. Ma ei tea. Jumala on kõik. Okei, nüüd see pette. Ei näe, mida ma teen. Okei. Sorry, et mõni peropend. On öeldud, et seda juhtub liiga palju, aga no, mis teha? Vahel tuleb kogemata. Ja nende piiksude panemine on ka päris tüütu. Igatahes ma kaldun teemast täiesti kõrvale. Vaata. Aga jah, praegu sõidan ma garaaži poole. Lähen vaatame BMW uuesti. Eile sai garaažis käidud. Võtsin, et panen sumpsi alla, aga ei õnnestunud. Sumps on päris kaugel oma tegi. Selles suhtes, et... Ei tagu minu sumpsi. Mis sulle ikka keegis? Miks? Igatahes saime selle akna kinni siin. See töötab. Ja uks käib ka normaalselt. Ja polster on ka enam vähem kinni, kuigi see on suht rõve. Ma ei tea, vaatame, kas sumps läheb siia alla siis. Üble, et see on nii raske. Ehk siis sumps lõpeb praegu siin ära ja tuleb sealt, kus ma vaatan, sealt tuleks ta lahti saada. Et see kinni panna siia. Aga ma just avastasin, et siin on mingit mõnusat pornot tehtud ju. Mida tuleb vaata seda? Vaad seda siin. Mis kuradi aretis see on? Mida p***? Teine on lihtsalt kõver. Päris roostes on ka see teema siin all. Ei ikka näinud tegedus. Jaa, aga miks juhka aretis on? Keegi pole tahtnud uut panna või? Maksab. Siit on see kumm puruks. Võrsti on see ka See üle tuleb siit kuidagi lahti saada, siis saab uud sumpsi alla aretada. Lasen seda rooste immutusõli peale ja ma arvan, et see sumps kukub ise alt ära, see on nii roostes lihtsalt. No sellest pallist ei ole mitte midagi järelna.
Ütleme nii, et seda ei keeru mitte mingi valemiga. Lihtsalt laguneb ära. Suht võimatu. Ma ei tea, relakaga võib ka proovida tegelikult, jah. Panime suunad külge, suunad sai külge, see oli päris hästi. Seda sumpat ei saa kuidagi alla, siis mida ma teen? Seda on suunakad külge. Nagu, nii näeb päris hea välja ju. Päris viisakast tundub isegi. Ei tea, päris nice. Praegult on plaan siuke, et ma vist seletan jälle liiga palju. Mul on öeldud, et ma seletan liiga palju. Samas ma ei tea, vahepeal tulevad suksed huvitavad kommentaarid. Aga jah, igatahes. Praegult ma sõidan garaaži poole uuesti. Vaatame, mis see BMW teeb seal. Ja ma ei tea, ma ei oska midagi teha sellega täna, ma arvan. Peaks suunakad tööle panema. Need said ilusti ette küll. Aga ma arvan, et plaan on siuke, kuna veel praegult valgust on ja GoPro enam-vähem toimib, GoPro ütles täiesti üles enam üldse ei tööta, siis lähme teeme natuke sõitu, ma arvan. Ma arvan, et see on hea mõte. Tembiga on vähe sitasti. Oi bled, kärsab. Oi bled. Siin toimub. Siuke pilv on üleval. Oi. Kõik on tomu täis. Ma loodan, midagi tõsist ei juhtunud. Nüüd on vähe Vähäkki on Sorry, et ma ropendan järjekordselt, aga Pemiga on Nii, nagu näha, siis siit on tulnud jahutusvedeliku voolik lahti. Kõik kohad on jahutusvedeliku täis pritsinud. Siin vist ei ole enam midagi sees.
Ja mootor ei taha enam käima minna. Ma märkisin ühel hetkel, et hakkas kuumaks minema. Ja nii juhtus. Persse küll, ma ei tea. Tundub, et peab hakkama engine swapima. Aga proovime, kas ta läheb käima. Mul on siin vaja 2 sentimeetrit veel sõita. Mul on veel vaja 2 sentimeetrit sõita. Ja siis olemegi kohal. Olen veel üksinda ka siis. Ei saa lükata ka seda. Tänaseks on siis kõik. Likingist likeige, shareige, subscribeige, liituge mu Discordiga ja nii edasi. Ja näeme fucking järgmine aasta!